Nyob zoo os, nyob zoo os, kuv yuav los hais ib qho me ntsis lus rau peb mloog ua si hais tias khuv xim yus lub neej thaum uas yus tseem hluas no yom. Ces kuv yuav hais rau nej mloog nawb. Txawm hais tias kuv hais qhov twg tsis zoo los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab os. Vim hais tias kuv tsis tau txawj hais thiab ces kuv hais tau zoo li cas los nej ho lam mloog thiab yom. Khuv xim lub neej thaum kuv tseem hluas, cas kuv tsis ua hluas nkauj nyob kom ntev thiaj tau ua niam thiab txiv tus ntxhais nkauj xwb nyob, pab niam thiab txiv ua noj ua haus, kom tsim nyog niam thiab txiv yug kuv los ua niam thiab txiv ib tug ntxhais nyob rau tiam no, vim tsis xav tias yuav ncaim mus nrog niam txiv nyob ib ntus, cas tom nco twb yog luag nyab, txawm yuav tsis tau pab niam thiab txiv lawm tiag. Ua nyab kiag cas tsis zoo li siab xav, qhov sib qhov hnyav yog yus tag, yus mam li paub txog niam thiab txiv txoj kev khwv tias nyuaj npaum li cas. Yog li ntawd, kuv thiaj li sau zaj lus no tuaj hais rau nej txhua leej txhua tus. Yog li ntawd no zaj vaj huam no thiaj li muab sau tuaj hais kiag rau nej cov uas tseem ua nkauj xwb nyob nrog niam thiab txiv nyob rau tom vaj tom tsev, kom nej mloog niam thiab txiv lus, tsis txhob ua raws li yus lub siab nyiam os cov viv ncaus. Kuv zaj lus ces hais luv luv li no xwb, yog li ntawd kuv yuav hais ob peb los ntxiv rau nej hais tias thaum yus tseem nrog yus niam thiab yus txiv nyob, yus tseem muaj lub sij hawm yuav los pab yus niam thiab yus txiv ces yus kav tsij pab yus niam thiab yus txiv thiab yus mloog niam thiab txiv lus, ces niam thiab txiv thiaj li tsis muaj kev nyuaj siab. Thiab yog thaum yus pem ua nyab lawm, nws ho txawv qhov yus nrog yus niam thiab yus txiv nyob, vim hais tias yus nrog yus niam thiab yus txiv nyob, koj txawm yuav ua thiab tsis ua los nws tsis muaj leej twg hais koj. Tiam sis thaum koj muaj cuab muaj yig lawm, koj nrog koj niam koj txiv nyob, ces nws yuav tsis zoo li yav tag los. Thaum koj muaj cuab muaj yig lawm ces koj yuav tsis ua los luag tej yuav hais thiab, ho koj yuav ua los zoo li yus kuj ua tsis tau thiab. Vim hais tias txoj kev peb mus ua nyab no nws yog ib txoj kev nyuaj heev. Tej laus hais tias yog yus tsis ua nyab ces yus tsis paub tab, tiam sis thaum yus tseem nrog yus niam thiab yus txiv nyob, ces lawv yuav qhia yus npaum li cas los yus yeej tsis paub npaum li uas yus mus ua nyab lawm, yus thiaj li paub txog yus txoj kev khwv, thiab yus thiaj li paub txog yus niam yus txiv txoj kev khwv hais tias lawv khwv nyuaj npaum li cas thiab lawv txom nyem siab ntsws npaum li cas. Yog li ntawd thiaj li hais zaj no rau nej hais tias kom nej tseem yog nkauj xwb, es nej tseem nrog nej niam nej txiv nyob rau tom vaj tom tsev, es nej tseem tsis tau sawv kev mus ua nyab. Yog li ntawd nej yuav tsum mloog mloog niam thiab txiv tej lus txib, es nej yuav tsum nquag nquag rau nej niam nej txiv. Vim hais tias thaum peb nrog peb niam peb txiv nyob es peb tsis nquag, tiam sis peb mus ua nyab lawm, ces peb yuav tau nquag nquag. Yog li ntawd, thaum peb twb paub hais tias txoj kev khwv nws zoo li cas, yog li ntawd peb thiaj li rau rau siab khwv. Tiam sis ua li no ces yus nco tau hais tias yus mam li hlub cov laus, ces thaum ntawd lub sij hawm nws twb lig rau yus lawm. Yus yeej tseem hlub tau lawv raws li lub siab ntshaw, tiam sis mas nws yuav tsis zoo li yus lub siab xav. Thaum yus muaj cuab muaj yig lawm ces txhua tsav txhua yam nws yuav hloov mus tag thiab nws yuav nyuaj heev li. Yog li ntawd, kuv zaj lus thiaj li qhia nej los xaus li no xwb. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus, ua tsaug ntau ntau rau nej cov uas ho los koom kuv thiab.